Bana na sana mili ya kolobate. Pona sosi ya ekolo na biso. Nina uchungu zaidi sana kwa kabila letu. Tulizaliwa na damu kama wengine. Lakini cha ajabu ni kusikia kwamba wanasema hata na binti wangu haweze olewa. Tungekuwa na chuki na wivu. Wenye mliua, wenye mlichoma, wenye mlikula nyama zao. Ni ndugu zetu. Msite ndani gazeti letu. Ile mbembe mboma sandra. Nilizaliwa Fizi. Kolektife Tanganyika. Nganja. Nikakomania mkolektife Tanganyika. Ya kwa Mboko. Pale ni Tanganyika. Kwenye tunafikia. Kwa leo hii. Kama mnaona watu wanakasirika. Hatusemi kwa furaha. Tunasema kwa huzuni na uchungu. Kama government, guvernema yetu, serikali yetu haiwezi tusikie. Itasikia mtutu. Hakuna siku mlitushinda. Mtatuua lakini hakuna mwenye anachangia na mwenye amezaki. Damu yenu na yetu inachangana, tuko watoto wa Adamu. Chuki ya nini? Niki topu. Benu mabemu. Tumuwela. Ata muona mambo sangana babembe na banyumeni. N'abanyingu n'omufuleni epopo wewe wangu mtubeni nilo yakale tuko Simba tuko Dumu tutapigana hadi damu ya mwisho. Nyuma bali kama neva anazania yeye ndiye mkulanaji, ajue kama Bujumbura ni 17 km na Burundi. Kinshasa nyumbani, tunaweza kamata Bujumbura mbele ya Kinshasa, mbele ya Fizi, uteretwari. Asituchezei kama nakataa kurudisha makimbizi. Baki tupa ruhusa sisi tunaenda, tuna vijana, tuna nguvu, hatutarudi nyuma. Tuna uchungu. Wakulibagua wasena uweze huo wafia wangu. Na ustahili kumuo. Ile nani kwa gezi ya mwisho. Tangu unesa kama mkoroga wanje nani ndabuzi. Mwamu kuhale na kaga. Mwamu kuhale ni kika yake. Mwamu kwa windani ni kita yalezo. Tuwambia tafi ye wetu mwenye mko nani. Mwamu rudishi. Lakini zia tunajenga amani. Tunapigania amani. Hatulipize kisasi. Kwa nini hamweze kumkabulu? Pamoja mimi namaliza je Uislamu.
urasaba abantu uretse abanyamakuru bahagarariye abandi bantu bose bahagarariye abantu bose bava imbere ya banderole basubira inyuma ya banderole abantu bafite banderole ambara now nyene bani muri iki gihugu cya Kagame agabana ashaka bari kuyenyima wana hafasha ngewe Kisegeti want peace. Kisegeti want peace. Dukeneye ubutabera. Dukeneye ubutabera. Ubutabera turahama muri DRC. Nyamuneka niba turi kuvuga mugerageze musubiremo, sibyo? Dukeneye ubutabera ku bahama muri DRC. Twasubiramo. Dukeneye ubutabera ku bantu bo muri DRC. Stop genocide against the DRC. Musubiremo, musubiremo. Stop genocide against DRC. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Yego. Kisegeti. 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 Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Na Sylvain Ekenge. Chirombo. Twamaganye ubwicanyi bubera muri Kongo, twamaganye Kisegeti, twamaganye inyamaswa zose zibera muri Kongo, twamaganye ijambo Ekenge yavuze, twamaganye izo nyamaswa urwango rukorerwa Abatutsi, twamaganye abo bantu bagenda batumiramo amacakubiri kandi natwe turi Abakongomani. Kisegeti. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Twamaganye ubwicanyi bubera muri Kongo bwo kureba uruhu rw'Abatutsi bashaka kugira ngo baduhohotere kandi natwe turi Abakongomani nk'abandi kugira ngo bamareho ubwoko bw'Abatutsi. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. ijambo Ekenge yavuze ko kugira ngo bamareho ubwoko bw'Abatutsi muri Kongo kandi nabo ari Abakongomani. Sylvain Ekenge. Sylvain Ekenge. Sylvain niwe nanga cyane. Kise.
Kisehe. General Kenge. General Kenge. Hey, twamamaganye. Kise. Segeti. Sylvain Kenge. Yanga batutsa. Sylvain Kenge. Abantu bose bari inyuma ya bandero uretse abanyamakuru gusa. Mudafasha. Abana twese tubyinira. Turasaba abana n'abantu bakuru. Turamwamaganye ku magambo mabi yavuze yo kwanga abatutsi. Ekenge. Aba bana rero barabizambye. Babuze bakujya inyuma. We musubire inyuma. Mwagiye imbere we. Sylvain Kenge. Kurura akurure kigire kirambuke. Agarara gutya uragenda ufashe gutya. Mugaragaza karara ibintu byo mugenda gajya. Guseka n'ibirimo we. Nta guseka. Mwabyumvise? General Kenge turamwamaganye. Sylvain Ekenge turamwamaganye. Ku magambo mabi yavuze. Tugende gake twagiye. Ujye mutera gake tugendera ku murongo. Twamaganye ubuyobozi bwa Kongo bufite ivangura ndetse n'ingengabitekerezo ya jenoside. Ntabwo mubona ko turi kwerekana icyapa koko? Amahoro. Mugira muri Amahoro.
aba bana na Sylvain Kenge mu muvugo bacha muri kureba bana bamaganye leta abana musubire inyuma ubuyobozi bwose bubi musubire inyuma yako muri kure ubuyobozi burimo kurema jenoside muri Kongo turabwamaganye mu gihe banderole mu itware neza sha mukirambure mujye mugenda gake murekure we Chilombo anatuzuia kuingia kwetu Kongo, lakini hatupendi, nasi pia tutakuja tu. Chilombo hatutamwitikia, tubaki Rwanda. Rwanda pana nchi yetu, Kongo ndio nchi yetu. Chilombo pamoja na jenerali wake Tshisekedi Chilombo atupe mbali kabisa. mugende gakeya tuyirambure. Tugende gake nababwiye muringanire nanjye ntihagire inji imbere. aba bana ni mwegereye tugende abafasha aka kantu bareke bagenda imbere yanyu, sibyo? harya iyo ni kangahe?